Laul 2012 esimene poolfinaal. Valige oma lemmikud, sest vaid viis parimat pääsevad edasi finaali. ETV kahest võib aga kell 10 vaadata Eesti mängufilmi Ohtlikud mängud. Daamid ja härrad, muusikud ja Karolin Kuusikud. Juba 4. aastat on rahvusringhäälingul mõõtmatult hea meel kuulutada avatuks Eesti Laulu konkurss. Tänases Eesti Laul 2012 esimeses poolfinaalis astuvad teie ette oma kõige värskemate ja paremate lauludega järgmised artistid. Laul number 1, Fight for Love, esitab Janne Saar, otse Ameerikast kodukamarale naasnud meie oma Britney Spears, kes asub täna naiste armee toetusel võitlusesse armastuse nimel. Laul number 2, Kuu pääle, esitab Erasmus Rotterdamist. Rockmuusika kollektiiv, kellele annab tiivad karismaatiline 1,93 pikk ja silma järgi mitte just eriti lai, Taavi Peterson. Laul number 3, Bon Voyage, esitab Mia koos DJ IMTV-ga, kes ühtlasi vastavad lauluvormis ära kõiki vanaemasid ja vanaisasid erutavale küsimusele, et mis asi see dubstep selline on. Kohe kuuleme. Laul number 4, My Love, esitab Milky Whip ehk Helena Reinjärv oma sõpradega, ehk järjekordne uus ja seni avastamata talent, kes eristub Ivo Linnast sama selgelt nagu Maarja-Liis Chuck Norrisest. Laul number 5, I Don't Know, esitab Pop Maniacs, Rolf Roosalu poolt loodud uus supergrupp, kuhu kuuluvad ka Televiira, Rosanna Lints, Semi ning Ronja. Laul number 6, Kuula, esitab Ott Lepland, mees, kelle sõna kuulavad kõik noodid. Välja arvatud fa. Sellel on lihtsalt selline fa-fa-fa tuju kogu aeg. Aga fa noodi jaoks on Ottil kaasas Võluv Marvi Vallaste. Laul number 7, Tantsu lõvi, esitab August Hunt, vokaal-instrumentaalansambel, kes on lubanud täna televaatajate sokid jalast ära rokkida. Laul number 8, A Little Soldier, esitab Sound Clear, uus tulnuk, meeletus ja pead pööritavas Eesti meelelahutusäris. Soovime neile edu ja kõva lavanär. Laul number 9, Made Up My Mind, esitab Liis Lemsalu, kes vajab tutvustamist vast ainult neile inimestele, kes on liiga palju seemneid söönud. Laul number 10, Valedetektor, esitab Loss Paranoias, uus Tartu bänd, kes kirjutab heade mõtete linnas ka iga laulu sisse mõne hea mõtte. Ja nüüd, kui kõik tänased võistlejad on platsis, lubage paluda prožektorite ja välklampide sähvides kaamera ette saatejuht Piret Järvis! Kolmel järjestikusel laupäeva õhtul toob ETV teieni Eesti Laulu 2 poolfinaali ning finaali, mis toimub 3. märtsil Nokia kontserdimajas. Tänasest poolfinaalist pääsevad finaali 5 parimat laulu, mille väljaselgitamise juures on tähtis osa teil, head televaatajad. Oma lemmikloo poolt saate hääletada kas helistades või saates sõnumi. Aga lisaks teile ütleb oma sõna sekka ka muusikaproffidest koosnev žüri. Aga mis juhtub siis, kui näiteks 2 laulu on sama pulga peal? Siis saab kõrgema koha see laul, millel on rohkem just rahva hääli, nii et tõeline võim on ikka sinu käes, hea vaataja. Aga mis saab siis, kui keegi selle libeda lava peal see lili käib? Siis ta tõuseb püsti, ma loodan. Aga mis siis saab, kui näiteks telemajas lõhkeb toru ja kogu lava on mingit solki täis? Ei lepime kokku, et solki täna ei tule. Eesti Laul 2012 esimene poolfinaal alustab nüüd. Aga pidage meeles, et oma lemmiku poolt saate helistada alles siis, kui kõik laulud on kõlanud nii, et veidi kannatust. Aga kohe on teie ees laul number 1. Janne Saar,
Fight for Love. Janne Saar. Fight for Love. I remember it was the coldest December. I wasn't aware that she came to your life. Janne Saare ja Karola Madise lugu Fight for Love. See sama esitus ja ka kõik järgnevad lähevad koheselt üles ka meie kodulehele aadressil eestilaul.err.ee. Seal saate oma arvamust juba nüüd avaldada ning detailid veel kord üle vaadata. Janne, räägi palun, milline on kõige kõrgem noot, mida sa julgeksid praegu siin Eesti Televisiooni otse-eetris ette laulda? Tead, ma olen kuulnud, et sa laulad ka päris kõrgeid noote. Aga mitte nii kõrgeid kui sina. On üks laul, Koit Toome ja sinu lauldud, kus teise minuti umbes 58. sekundil sa ikka paned väga kõrge noodi maha. Kas sa saad seda järgi teha? Tead, see juhtus kogemata. Aga on levimas jutud, et sa oled vahepeal Ameerikas plaadi lepingu sõlminud. On see nii? Jah, see vastab tõele. Vedanud. Mis firma see on, tohid sa öelda? Beats and Produce. Ja millal plaati saab? Järgmisel aastal. Aitäh, Janne. Võid minna tagasi oma kohale. Meie lähme edasi looga number 2. Kohe on teie ees Erasmus Rotterdamist. Kuu päeva. Erasmus Rotterdamist. Thank you.
See oli Erasmus Rotterdamist ja Jürgen Rooste sõnadele tehtud laul Kuu peale. Ka see esitus, nagu kõik tänased laulud, läheb kohe üles aadressile eestilaul.err.ee. Seal muuseas saavad anonüümsed internetikommentaatorid ennast ka anonüümselt välja elada. Kas pole mitte tore? Taavi, ütle, milline on olnud kõige absurdsem või aburam või siin kõige enam haavanud anonüümne netikommentaar, mis sa lugenud oled enda kohta? Ühte ma ei oska ikkagi välja tuua, aga ma vaatan naljakalt, kuidas mind järjest võrreldatakse erinevate lauljatega. Et need on juba kokku 10, et Ivo Linna, Jaagup Kreem ja igast Inglismaalt ja välismaalt artiste. Aga mul on ka üks viktoriini küsimus, kiire. Et teie laul on kannab jalgirja Kuu peale. Mina sooviks teada, kes oli kõige viimane inimene, kes külastas Kuud? Minu arust ei ole seal keegi käinud. Et, ma elan selle ja ei ole seal keegi külas käinud. Okei, võibolla siis ma ei suudagi praegu siin tark väga välja paista. Muidu mina oleks pakkunud, et see inimene oli Eugene Cernan, kes käis 1972. aastal kuul ja pärast seda pole keegi enam sinna oma jalga tõstnud. Ta valetab. Selge. Igal juhul oma lemmiku poolt saate hääletada, kui kõlanud on kõik tänased 10 võistluslaulu. Meie jätkame siit looga number 3, milleks on Mia featuring IMTB. Bon voyage! Mia featuring IMTB, Bon Voyage. Bon Voyage. Reflecting back at what you get. Champagne light comes step by step. Going through the pain can lead you to the light. It's your story.
Kas dubstepi järgi on võimalik tantsida, siis eelnev tõestas, et on küll. Ja ühtlasi suur tänu Artjomile, et ta suutis vastu panna kiusatusele jäljendada Ozzy Osbourne'i ega hammustanud tuvil pead otsast ära. Mia, sina oled õppinud kannelt, ometigi lauljana esitad sa tantsumuusikat. Mis arvad, kas tantsumuusika ja kandle integreerimine võiks tulevikus sinu puhul kõne alla tulla? No ma väga loodan, see on väga huvitav idee. Kas sinust võiks saada näiteks tantsumuusika metsatööl? Oi, oi, seda annab mõelda. Ma ei välista midagi. Ma loodan väga. Aga me lähme edasi võistluslooga number 4, milleks on Milky Whip ja My Love. Milky Whip, My Love. As I figured out which way to go, I just might shock you with my fast and slow. No home, where the city's lack of ethnicity. No hope, no promises. What is it you want from me? He cut me with a broken glass. I stepped in my own blood. What is it you know about me? When my shadow is the one thing you see. When my shadow is the one thing you see. This town don't care about your novelty. No roads, no one to kiss. To seek romance equals poverty. He cut me with a broken glass. I slipped in my own blood. What is it you know about me? I'm poor with lots of rich to please. I'm poor with lots of rich to. Oh, please. Run through the fire with your love, my love, my love, whoa. Have no other love, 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 have no other, my love.
waste your time. Don't waste your time. Don't waste your time. Otse kosmosest kukkunud kuuga pähe saanud. Suur tänu Milky Whipile. Ja muide, tähelepanu kõik vaatajad, kellel ei ole televiisorit, siis teadke, et te saate vaadata saadet ka internetist aadressil etv.ee/otse ning mobiilist m.err.ee. Tere Milky Whip ja Helina. Helina, palun räägi, millisest muinasjutust on saanud ainest teie lavakostüümid? No täna samastun mina kõige rohkem mootorrattur hiirte Vinniga. Ah nii, aga kuidas on teistega lood? Teised, no, piimamees Rene. Ei, kõikidel on oma karakter nagu näha ja siin sellised natukene muinasjutulised, et saab karakter ise välja mõelda. Aga aitäh, Milky Whip. Võite ka tagasi oma mugava diivani peale minna istuma. Meie lähme edasi võistluslooga number 5, milleks on Pop Maniacs ja I Don't Know. Pop Maniacs, I Don't Know. All right.
kui enamasti püütakse manjakidega kohtumist pimedatel laupäeva õhtutel vältida, siis nende manjakide kätte võib Pireti rahuliku südamega usaldada. Või kas sa, Piret, kardad ka natukene? Muidugi ma kardan. Ma näen päris palju lateksid siin nendes kostüümides. Aga popmeeniaks minu küsimus teile on selline. Juhul, kui te peaksite võitma nüüd Eesti Laulu ja te peate sõitma Bakuusse. Teid on 5. Hotellitube antakse teile 5 peale 3. Kuidas te tubadesse jaotuksite? Kes peaks üksi jääma? Ja miks? Tegelikult on meid 6, aga tänaseks üks reetis meid juba. Ja siis... Kes see oli siis? Ma ei saa öelda. Ja siis, meil on ikka see võim on nagu nende püsside käes rohkem, et nad saavad kõik siis oma eraldi toad ja me oleme Semiga ilmselt koridori vaibal. Või siis 6-1-2. Okei, aitäh Popmaniaks. Palun võtke taas kord istet. Eesti Laul 2012 finaal toimub juba 2 nädala pärast Nokia kontserdimajas ja mõned piletid on veel saada nii Ticketpros kui piletilevis. Nüüd teeme aga tutvust meie žüriiga. Ja siin nad on lauljatar, kelle diskograafia on pikem kui tema 100-meetrine kleit. Ines! Peatoimetaja, kes on Eesti muusikas kodus rohkem kui oma kodus, Ove Petersell Elmarist. Eesti levimuusika osuti, kes liigub 0-100, mitte väga kiiresti, kuid seest väga stiilselt. Muusikatoimetaja Erik Morna. Kriitik, kes oskab muusikat kuulata nii kõrvade, südame kui peaga, Tõnis Kahu. Erakordne jazz-lauljanna, kes teab, millest sa elad ja hingad, Els Himma. Melomaan, kes teab, et punk pole surnud, Mart Niineste. Eesti pärimusmuusika noorema põlvkonna superstaar, ansambli Zetod eeslaulja Jalmar Vabarna. Legendaarne helilooja, kelle juurde kogunevad helid palverännakule, Sven Grünberg. Arvamusliider, kelle käest küsib ka tuul, kuhu poole peaks puhuma, Olav Osolin. Ilus, andekas ja armastatud tantsiv koorijuht ja laulja Veronika Portsmuth. Vähem ilus, vähem andekas ja vähem armastatud ei ole ka muusikakriitik Valner Valme. Kui kõik laulud kuulatud panevad žüriiliikmed punktid kirja ning meie avame hääletuseks telefoniliinid. Hääletuse lõppedes liidame žürii ja publiku punktid kokku ning selgitame välja 5 Eesti Laulu finalisti. Meil on aga tänane esimene poolfinaal alles poole peal, nii et jätkakem. Siit tuleb laul numbriga 6. Ott Lepland, kuula! Ott Lepland, kuula! Fuck!
siin ma ootan siin just poolel teel, sa kuula, hüüdmas on mu mis vaikusesse jäi, kuula, neid liitsaid etki vaid, sa kuula, ka südame. Salfretikuid otsivad, võiksid nad mõelda selle peale, et kui mees tõesti palub, siis oleks kena, kui naine samal ajal ei laulaks, vaid kuulaks. Nii et Marvi Kene, järgmine kord kuula. Kuula, Ott. Ott, kelle sõna sina kõige parema meelega kuulad? On see sinu manager ehk või on see sinu ema või kes? Ma tahaks loota, et mida aeg edasi seda... Rohkem hakkan ma ise enda sõna kuulema. Väga hästi, Ott. Ott ja Marvi, palun liikuge tagasi oma lauda ja maitske neid hõrgutisi, mis seal on. Järgmisena tuleb meie ette laul number 7, August Hunt ja Tantsulevi. August Hunt, Tantsulevi. Yeah.
Öelge veel, et Eesti mees ei ole tantsulõvi või siis vähemalt tantsuhunt. See oli August Hunt ja tantsulõvi. Tere! August Hunt. Vaatasin, või kui muidu ööklubides ikka naised tantsivad rohkem niimoodi oma vahel, siis vaatasin, et laval teie tantsisite mõnusasti poisid siis oma vahel. Öelge mulle selle peale, et milline on teie arvates läbi aegade kõige parem tantsu hit? Ja, no me enne mõtlesime siis I wanna dance with somebody on see. Väga hea, aitäh August Hunt! Tuletan teile meelde, et oma lemmiku poolt saate hääletada siis, kui kõik laulud on kõlanud. Meie oleme aga jõudnud lauluni number 8, milleks on Sound Clear, A Little Soldier. Sound Clear, A Little Soldier. Sound Clear laulu eest A Little Soldier. Kui sellest sai teie uus lemmiklugu, siis saate seda ja ka teisi tänaseid laule kas või kohe nõrkemiseni kuulata aadressil eestilaul.err.ee ja tulge liikige ka meie Facebookit aadressil facebook.com/eestilaul. Poisid, kas teil on ka oma Facebook? Facebook, mis see asja on? Okei, eesti keeles tegelikult Facebook. Kas teil on Facebook ja kui on, siis mis aadressil me teid leiame? Facebooki leht on meil SoundClear, täpselt, ja meil kõigil on Facebook olemas. Rääkige, miks teie loo sõnum niivõrd morbiidne on? Morbiidne sellepärast, et juba ma ise ehmatsin ära, et ma nii rõõmsa nagu loo suutsin teha, siis ma mõtlesin, nagu ühendan väga rõõmsa meloodia hästi traagiliste sõnadega. Siis luua hästi tugevat kontrasti. Aru saadav, aitäh SoundClear, võite võtta istet.
Palume nüüd lavale tänase võistleja number 9. Siit tuleb Liis Lemsalu lauluga Made Up My Mind. Liis Lemsalu, Made Up My Mind. There was a time my world was full, yeah, full of everything. After some time watch people move, they didn't know anything. Close my eyes so they didn't see. Shut my ears so they couldn't hear. Made a choice, now partly I'm free. I wanna run, I wanna hustle. Hit me, be all got to see. I need some time to feel my affection. What I need or what I want. What I need or what I don't. Let me be all got to see. Won't belong, cause this is not perfection. What I need or what I want. What I need or what I don't. No, the routine in my mind so weak. I find a way out of faith. Close my eyes, but it was so wise. I shut it out from heart. Close my eyes so they didn't see. Shut my ears so they couldn't hear. Made a choice, now partly I'm free. I wanna run, I wanna observe. And baby, I got to see. I need some time to feel my affection. What I need or what I want. What I need or what I don't. Let me be, I got to see. Move along, cause this is not perfection. Ühest vanast Hollywoodi filmist. See on meie kõige uuem superstaar Liis Lemsalu lauluga Made Up My Mind. Liis, sa näed nii kaunis välja. Ma tean, et Karolin Kuusik tegi sulle selle ilusa kleidi. Et sa näed välja natukene nagu Amy Winehouse, ainult selle vahega, et Amyl oli väga palju tätoveeringuid. Kas sinul on ka kuskil mõni kajakas või ankur peidus? Mul nüüd tegelikult ei ole, aga seest on minu bändikaasastel. Neid palju? Ma isegi ei tea, kui palju neil on. Aga on? Neil on, jah. Aitäh, Liis! Eesti Laul 2012 esimeses poolfinaalis on jäänud kuulata veel vaid üks laul. Pala number 10 on Loss Paranoias ja Valedetektor. Loss Paranoias. Valedetektor.
mina loodan, et ta on just selline kärts punase peaga. Ja nüüd teeme ansamblile Loss Paranoias valedetektori testi. Palun, detektor Piret. Paluks ainult ei või jää vastuseid. Kas sinul on Eesti Laulu esimese poolfinaali kõige ilusam soeng? Jah. See vastus on tõde. Kas sina oled Vanemuise legendaarse valgustaja poeg? Jah. See vastus on tõde. Kas paranoia tuleb kreekakeelsest sõnast paranoia? Jah. See vastus on tõde. Veel hetk kannatust, sest kohe-kohe avame hääletuseks telefoniliinid. Oma lemmiku poolt hääletamiseks on kaks võimalust. Te võite kas helistada või saata sõnumeid. Sõnum saatke numbrile 13011. Kirjutage sinna sõnumisse oma lemmiku esinemisnumber. Ja loomulikult saate ka helistada. Igal artistil on oma telefoninumber ja kohe kordame need ka üle. Hääletamiseks on aega 15 minutit ja hääletus algab 5, 4, 3, 2, 1, nüüd.
Hääletamiseks on aega veel 12 minutit ning ühe laulu eest võib vabalt anda ka mitu häält. Ühe kõne või sõnumi hind on 65 senti. Ja ärge laske erinevatel ennustusportaalidel oma tähelepanu uinutada, sest kui kõik arvavad, et küll favoriit edasi pääseb, siis võivad talle vajalikud hääled just puudu jääda. Nüüd aga teeme väikese ajarännaku ja meenutame eelmise aasta võidulaulu. In the sky, there lights are flashing in towers. It's Manhattan's magical time. Ballerinas dancing the small lake on a river made of diamonds and pearls. Everything's a little bit weird now because tonight. Rockefelleri tänav. Sven Lõmus. Päeva valgus kustub. Öösiluetid taevas. Leed valgustid säravad tornides. See on Manhattani maagiline aeg. Baleriinid tantsivad luikede järve. Teemantidest ja pärlitest jõel. Kõik tundub natuke veider. Sest käes on show aeg. Keset tänava elu kõik tähistavad paremaid aegu, sest täna on show aeg. Tule jaluta koos minuga. Üks, kaks, seitse, kolm. Mööda Rockefelleri tänavat. Elu marsib edasi. Kas tunned seda? Tunned seda. 1, 2, 7, 3 mööda Rockefelleri tänavat. Kõik näib enam kui sürreaalne. Oo õigus. Oo õigus. Oo õigus. Oo. Lase käia. Lase käia. Vanakooli Hollywoodi tähed, peo tuhkad riinud on siin. Nad liiguvad nagu arvutimängu kangelased. Sest kõik teavad, et on show aeg, keset tänava elu. Nad tähistavad paremaid aegu, sest täna on show aeg. Nii et liigume edasi. Liigu, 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 kui tahad tunda Rockefelleri gruuvi. Liigu, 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 liigu. Aeg on tähistada häid aegu. Liigu, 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 kui tahad tunda Rockefelleri gruuvi. Duwappa, duwappa, duwappa. Liigu. Liigu, liigu, liigu. Aeg on tähistada häid aegu. 1, 2, 7, 3 mööda Rockefelleri tänavat. Elu marsib edasi. Kas tunned seda? Tunned seda. 1, 2, 7, 3 mööda Rockefelleri tänavat. Kõik näib enam kui sürreaalne. Nagu öeldakse, kunst ei ole kunsti teha, kunst on kunstis kunsti näha. Mait Malmsteniga kohtume taas tuleval nädalal. Ah, sa Mait. Esimese poolfinaali hääletamise lõpuni on jäänud veidi alla 8 minuti. On aeg võtta kokku žürii punktid. Iga žürii liige hindas 10 laulu 10 pallisüsteemis.
Me oleme žüriipunktid nüüdseks kokku liitnud ning näitame teile kohe täiesti juhuslikus järjekorras viit žürii lemmikut. Need on siis need laulud, mis saaksid finaali, kui hääletaks ainult žürii. Aga õnneks pole see nii ja telefoniliinid on endiselt avatud. Seega žürii lemmikud juhuslikus järjekorras on. August Hunt. Pop Maniacs. Erasmus Rotterdamist. Ott Lepland. Ja Liis Lemsalu. Mõne minuti pärast liidame rahvahääletuse tulemused žürii omadega ja siis saamegi teada need viis laulu, mis tegelikult edasi finaali pääsevad. Nüüd aga teeme juttu žüriiga. Ines, kas žürii pingerivi oli sinu jaoks üllatav? Minu jaoks ei olnud üllatav. Minu lemmikud said sisse, võin öelda. Ma ei tea, muidugi teiste žüriliikmete eest ma ei oska rääkida, aga ma olen täitsa rahul ja õnnelik selle tulemusele. Aitäh, Ines! Erik, kes sind täna üllatas isiklikult? Mind üllatas täna Loss Paranoias. Aitäh! Aitäh sulle ka, Erik! Tõnis, kas sinu lemmikud olid siin žürii viie välja valitu hulgas? Minu lemmik laul oli, jah. Ja ma... Kui me näeksime neid lõpupunkte, siis mulle tunduks, et see laul oli paljude žüriiliikmete lemmik, kui ma keha keele järgi otsustan. Kes sinu lemmik oli? Liis Lemsalu. Selge. Els, mitu tõeliselt head laulu sa täna kuulsid? No, kui uskuda seda, mis ma siia kirja olen pannud, siis neid oli päris mitu. Minu isiklikud lemmikud on siin Kuupäele. Lemsalu, Ootti laul ja kindlasti Pop Maniacs. Aitäh, Els! Mart, kes vääriksid sinu arvates kohta finaalis? Päris bändid. Loetle need üles palun ka. Ei loetle, ei taha. Aitäh! Selge, aitäh, Mart! Hääletamise lõpuni on jäänud 4,5 minutit. Veel on võimalik anda hädavajalik toetushääl oma lemmikule. I need some time to fill my affection, but I need a while. I want.
esinemise lõpuni on jäänud 2,5 minutit. Jalmar, mis laulud sina kindlasti finaali saadaksid? Mina saadaksin kindlasti finaali, ma arvan, Eesti nägu oleva Kuula. Ja kahtlemata, nüüd arvate, et mind on ära ostetud, aga ma rahustan teid maha. Hoopis mina kavatsen nemad ära osta, sest et meie riik vajab tantsulõvisid. Või sellepärast, et teil on ühesugused püksid. Meil ei ole ühesugused. Teissugused. Aitäh, Jalmar. Ma lähen edasi Sveniga. Sven, kui palju oli siin täna selliseid lugusid, mis siin puudutasid? No ikka on üks mõned olid. Muusik on siin väga erineva sisuga ja ka vormiga, aga minule meeldis kõige rohkem kindlasti laul Kuula selles mõttes, et praegusel interneeduse ajastul inimesed on unustanud tõepoolest üksteise kuulamise ja selles mõttes see sõnum oli siin kõige sügavam ja olulisem. Ja samas muidugi suureid tähotile ka super esituse eest parim lugusi. Aitäh, Sven! Olav, kas sinu isiklikud eelistused ühtisid žürii ühisarvamusega? Enam vähem, kui ma vaatan praegu, siis viie hulgast on 4 lugu neid, mida ma ise panin. Ja kui küsid minu lemmikud, siis mul oli üks super lemmik ja see on Liis Lemsalu. Aitäh, Olav! Veronika, kas artistid pigem üllatasid sind või olid esinemised suhteliselt aimatavad? Mõned esinemised olid nii, nagu ma olin kujutanud neid pildis ette, kuid mõned veidi muusikalised tagasihoidlikumad lood said esitusel vunki juurde ja oli ka vastupidiseid näiteid, nii et üllatus oli kindlasti. Aitäh, Veronika! Ja Valner! Valner, kahjuks on lood seda moodi, et järgmises poolfinaalis, järgmisel laupäeval me anname sulle 2 korda nii palju eetri aega, aga meie hääletusaeg saab praegu läbi. Hääletuse lõpuni on jäänud täpselt 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1 sekundit. Hääletus on lõppenud. Põnevus kasvab. Antke nüüd meile veel paar hetke aega tulemuste teatamisega, sest enne tuleb need üle kontrollida ja žürii omadega kokku liita. Täpselt nagu žürii punktid taandati skaalale 10-1, nii ka teie antud hääled. Kõige populaarsem lugu saab 10 punkti ja nii edasi ja nii edasi. Aga Ove, sinule ka sõna. Jah, aitäh. Jah. Milline on praegune Eesti muusika hetkeseis Elmari vaatevinklist? No hetkeseis on hea, kui vaadata natukene ajast tagasi, siis tegelikult seda uut muusikat tuleb ju järjest rohkem. Selles mõttes on tõesti väga hea. Meie edetabelis on praegu esikohal Ott Lepland Kuula ja teisel kohal Lenna Kuurma Mina jään. Aga mul on muidugi eriti hea meel ka selliste uute asjade üle nagu Milky Whip või Soundclear, mis on väga lahedad lood. Kas tänased 10 lugu on kõik teie playlistis ka olemas? Jah, muidugi. Aha. Kas mingi nišš on Eestis ka täitmata? Missuguseid artiste on Eestis puudu? No alati võiks ju midagi juures olla. Kui ma siit sinu üle õla näen praegu Els Himmat, siis ma kohe mõtlen, et võiks ju olla noori suurepäraseid jazz-lauljaid rohkem. Kuigi meil on selliseid lauljaid, kes valdavad jazzi, nagu näiteks Laura Põldvere, aga seda tehakse kuidagi natukene liiga vähe. Aga ei, seis on hea. Aga suur aitäh, Ove! Juh! Aitäh! Kohe-kohe kuulutame välja tänasest saatest edasipääsejad, aga enne veel heidame pilgu artistidele, kes astuvad lavale nädala aja pärast teises poolfinaalis. I never wanted to
Aitäh! Minu kätte on jõudnud nüüd viis värvilist ümbriku, kus on sees Eesti Laul 2012 esimese viie finalisti nimed. Kokku oli meil hääletajaid 13 000. Meie avame ümbrikud täiesti suvalises järjekorras. Ma alustan punasest. Ehk esimene finaali pääseja. August Hunt, Tantsulõvi. Palju õnne. Võtan ette sinise ümbriku. Nii, teine. Kes on kindlustanud endale koha 3. märtsil toimuvas finaalis? On Lois Poranoias, valedetektor. Me lähme edasi rohelise ümbrikuga. Siit seest tuleb välja kollane paber, mis ütleb, et kolmas finalist Eesti Laul 2012 konkursil on Ott Lepland. Kuula! Nii. Ma võtan ette nüüd selle kollase ümbriku. Vaatame. Kõik on juhuslikus järjekorras. See ei ole paremus järjestus. Aga finalist number 4 on Liis Lemsalu, Made Up My Mind. 4 finalisti on välja loositud ja stuudios näha väga pingelisi nägusid. Siit võib veel saada kes iganes sinna ümbriku sisse. Ma arvan, et seal praegusel hetkel veel ei olegi seda nime, vaid see ilmub Piret Järvise kätte vahele just sellel hetkel, kui ta seda ümbriku avama hakkab. Janne, ära ole nii morn, kohe. Mia, rahu, kõik on alles ees. See ei tähenda veel mitte midagi. Kohe kuuled, kelle nimi seal ümbriku sees on. No nii. Mina olen selle lilla ümbriku juba lahti teinud ja vaadanud ja tean, et viies finalist Eesti Laul 2012 finaalis, mis toimub Nokia kontserdimajas 3. märtsil, on Pop Maniacs, I Don't Know. Palju õnne kõikidele finalistidele, suur aitäh kõikidele helistajatele. Ja kaotajatega on meil see plaan, et nemad heidetakse lõvidele söögiks. Homme südapäeval on kõik oodatud Tallinnasse Raekoja platsi, kus toimub kaotajate ametlik ära söömine. Seniks aga kõike head, kohtume järgmisel nädalal Eesti Laul 2012 teises poolfinaalis. Kohtumiseni nädala pärast.